Mtsogoleri amene wangosankhidwa kumene pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025 amene atundi Arthur Peter Mutharika a chipani cha Democratic Progressive Party. Dzulo ndithu afotokoza kunena zonena kuti ndondomeko ya zachuma imene ndithu dziko la Malawi anakhazikitsa ku parliament tikupe kuti ambiri utsata bwino munali ndithu mu March imeneyo panali pa 26 March 2025 ndi ndondomeko imeneyo akuti ndithu amene akhale ni mphamvu yoyendesa ndondomeko imeneyo ndi kabineti imeneyo asankhe. Ndefunso nkumati kodi ndondomeko imene anakhazikitsa kuti ndalama zake nzingati zimene ndithu dziko la Malawi liyena kugwiritsa ntchito, komanso ndondomeko imene ya zachumayo ndiye kuti izamalizika liti, izatha liti. Mmene tafotokozeramo kuti ndondomeko imeneyo anayikhazikitsa ndithu mwezi wa March pa 26 pamenepo 2025 ndi potenga ndithu ndi ndalama zimene anapanga approve parliamentiko ndalama zake ndithu zimakwana 8.76 trillion Malawi kwacha. Ndikuti ndalama zimenezo ndoti zigwiritsidwe ntchito kwamba mu chaka cha 2025 athera ndithu mu chaka cha 2026 mu March iso mmenemo. Pajatu ndondomeko imene inayamba ndithu pa 1 April 2025 ndikuti no potenga ndi financial year imene imayendera ndati kuyambaso pa 1 April 2026 pamene ndithu ndondomeko ina ya zachuma izafunikire ndithu kuti izakhale ikugwira ntchito ndithu maka ayikhazikitsa ku parliament imene ndithu yasankhidwa kumene azakhalira napasi kumeneko ndikukambirana ndikuona zona kuti ndondomeko imeneyo azayikonza motani maka potengeranso ndi nduna zimene zizasankhidwe mu nthawi imeneyo chifukwa choti ngati ndondomeko ya zachuma imeneyi imene tikukamba ya 8 trillion imene ndoti noti anakhazikitsa ndikuti ndi achipani cha Malawi Congress Party mosogozedwa ndi Simplex Chitchula Banda chifukwa choti Simplex Chitchula Banda ndi amene ndithu anali nduna ya zachuma mu ulamuliro umene wa chipani cha Malawi Congress Party ndi amene zafikapo tinoti asintha boma ndi chifukwa chake ndithu amene Arthur Peter Mutharika akubwera kumazafotokoza kunena zona kuti ndondomeko imeneyi ndi kuti ikhala ndithu m'manja mwa kabineti imeneyo asankhe. Ndi sitikudziwa zona kuti amene ndithu Arthur Peter Mutharika asankha ndani mu kabineti imeneyi kuti alongosole mavuto ndithu amene anali ku Malawi makaposalira ndithu kuti usogoleri umene unaliko wa chipani cha Malawi Congress Party unali ndi mavuto ambiri amene ndithu akufunikira ndithu kuwapanga atende mwachangu koma tikhulupirira kuti ku chipani cha Democratic Progressive Party kuli ndithu mizwanya kumaka kumbali ya ukadaulo woyendesa ndithu dziko ndi tikhulupirira kuti mtsogoleri amene awunikira bwinobwino maka kunena zona kuti kodi ni ndani amene akuyena kukhala nduna ya zachuma kaya nduna ya za migodi kaya nduna ya zachitetezo ndi kuti akhala pasi bwinobwino ndikuwunikira bwinobwino kuti amene ali ndi ukadaulo ndi ndani. Tikakutenganisoni mbuyo pang'ono pamene ndithu mtsogoleri amene amayankhula ku mtundu wa Malawi masiku angapo apitawo amanena zonena kuti akamasankhidwa anthu kumeneko asankha potengera ndi ukadaulo umene ali nawo komanso ndithu maphunziro a munthu ameneyo osangoti chifukwa choti anali ndithu wa mbali yakwathu koma chonsecho ndithu munthu amagwira ntchito ngati accounts clerk mwina ku Chipiku ndi kuti amene basi kumtenga akakhale Minister of Finance. Zinthu ngati zimenezo ndi zimene ndithu sizimafunikira zimaononga ndithu dziko. Anthu akamasankhidwa amafunikira ndithu azikhala anthu a experience oti mwina anagwirapo ntchito ndithu ku mabungwe yakunja ngati IMF kaya World Bank mwinanso ndithu ku mabungwe ngati achina UN oti anali ndithu ku senior position weyo kaya ngamati ma directors kumeneko ndi amene ndithu amafunikira kuwapasa maunduna oti ali ndi ukadaulo oti zinthu ndithu amaziwa bwinobwino kuti zinthu zimene zafikira zikuyenera tilowere uku tipange zotere tipange chonchi osangoti chifukwa choti IMF akuti zakuti iwe basi tipange zimenezo koma uziwunikira bwinobwino kuti zinthu zimene zakunena IMF wa kodi zili ndi kuthekera kopindula dziko kapena ya ndithu zitisokonezera dziko komano osangoti azungu akuti mwakuti zimenezo zosafunika ndithu ndi amafunika anthu a experience omwe ndithu ku chipani chimene cha Democratic Progressive Party ambiri ndithu ndi akadaulo kumeneko
nkutheka tomwe ndi ndipanga pankhani imene pamene tunazona kuti mtsogoleri wasankhidwa kumene amene atunde athapita Mutharika a chipani cha Democratic Progressive Party akunena zonena kuti ndondomeko ya zachuma imene ndithu inapangidwa ku parliament mu Machi chaka cha 2025 ndondomeko imeneyo ikhala ndithu m'manja mwa kabineti imene iwo ndithu Peter Mutharika asankhe. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section, koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Saiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox News 18 ndicho ngoti nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kutipeza mosavuta.